Gráinne bhfuil san domsa, tá má póstar Seánie bhfuil, tá iashagan, édaine tá ceithre bliain na 10 agus blánaid atá siosir. Chasú Gráinne orm agus bhfuil mas suas go dín teanháile a bhí sin na hóna bhfuil mas dead deras agus Gaeilge ligi bhí sa teasan nar a fuair muid póstas rudí bhí just muidú gin dair a hamuid len teangaí. Harú Gaeilge bí ag mó uaithir harú a couple faca le cí ag bhí Gaeilge ligi bhí caint, but tóga muid díneas bus fríide méirle ag a túis. Ó anig na páistíar túil bus Gaeilge ligi tá sa tea agus tá sin na codú liomsa bhaiste ar Ghaeilge. Cígan sfar leat o'r maith cyn sfar leat. Yn fad ysyn? Mae'n oes fad yn o. Tá cefne gom nar bhí édainn bag, bhí muid ag gcónaí Gaeilge na maragú na cúirí hísa mála na Ghaelge, but bhí muid gcónaí Gaeilge isteach go dtín ceantíine bhí acu, agus bhí mar éastíon sin na gubbar, agus bhí me sé ceinte gcónaí le édainn Gaeilge agus ar láhain ar a bhain seo ceistear na bhfuil béir le bíaici. Agus dúirt me níal, agus dúirt sí, ó, Jesus, ar háda bheitteanú sin le leanú bhí na bhfuil béir le bíaici bhfuil. Dúirt me héin, tá mé díine séasta tíana bhfuil Gaeilge agad sa, tá mé hónaí an tíar bháda níos mó Gaeilge bhain na té beitear ag bómate seo, but súsanna feargrach máthagmharí, beitear gurú sí ceata, han me sé bhí ceata. Mar mhaithir agus éthir déití Seánie go dtí mar ad céanna, go bhfuil tas a gailthairt a han seansta a fáiste, agus dúine a Gaeilge a dáid am a díine gailthairt na seansan níos na don daofa sa tuganne, agus tá san táhairt a dúine. Dífa san bailam san seans chéar na hort, dífa sa hog mhaith tuismitheoirí dúsa.